Ay, kahit kumot nga trataren kada kayo, pauluwak dahil yung mensahe tayo, dahil anta ko na when the saints go marching in. Amuyo dahil nga kanta kakausa? When the saints go marching in. Datay ko na nga, when the saints go marching in, oh Lord, I want to be in that number when the saints go marching in. Inton no agmarcha dagiti Kristiyano kakausan nga sumaklang iti sangwanan ti Apo maysa kanto kadi ijay. Dahil yung mensahe ti kanta ko na, oh Lord, I want to be in that number. Kat sapay ko man, tamaysa kanto, maysa akto, tatayon to kumaamin kakausan. Ti makipagmarcha iti dayta nga marcha nga agturong ijay biyag nga agnanayon kakabsat. No kitaan tayo may palagip dayjay Bataan Death March. No malagip yu pa dayjay idi April 9, 1942. Nga dayti Bataan Death March kat naaramid daytoy during the early stage of World War II. Kat gaya dayti Bataan Death March kakasat dagiti Pilipino nga tibilang da kat 66,000 Filipinos and 10,000 Americans nagmarchada dagitoy iti 6 milya, equivalent of 106 kilometers nga pinagpagnada. Isu nga pinanaganan na dito iti Bataan Death March kasi ijayan lumatay da dyan anyaron. Tsaka mo nada mangakop kadagiti matay dyan uno panawan dalatan nga agmarmarchada nga agturungan kini patay iti panakabalod dagitoy nga tattao. So iti panagmarchada iti daytoy nga agturong iti patay, ibilang tayo nga hero dagitoy ngem dati kunana but no one knows them. Kita nyo daytoy kakausat. So agparparang itoy nga nagsakripisyo da ngem awanin nalipatan dan dagitoy adaman dagiti sumagmamanong nga nagbalin nga hero kakausat. So iti daytoy nga gundaway kahit kung nga makita tayo daytoy iti panagbiag tayo kat magmagna tayo nga agturong iti biag nga agnanayon. Kahit kung nga ibasa iti libro ti Hebreo chapter 9 verse 27, kunana kat gaputan na ito din kadagiti tattao amatay da iti maminpinsan kat inton malpas daytoy ti pannakaupong. Matay tayo kat kalpasan na daytoy pannakaukom. Kuna naman iti Ecclesiastes chapter 8 verse 6 inggan iti 7, anda tumutup at tiyempo ken naimbag a pumuspusan a panangaramid iti amin ngem basit unay ti ammo tayo. Awan kada tayo ti makaammo no anya ti mapasama ken awan mangibaga kada tayo. Awan ti tao a makalisig kini patay wenno mangitantan iti aldaw ti ipapatay na. May sa agubat dayta aditay maliklikan ditay mabalin ti agsaor tapno makalibas tayo. Daytoy iti dangadang iti biag kakausan. Nga iti panagbiag tayo iti daytoy nga lubong awan ti pagtungpalan na nudi kini patay. Ket ti ayan ti problema ito'y kakausan kalpasan ti patay pannakaukom. Isu daytoy ti judgment iti sangwanan ni Apo Dios kakausan. So saan tayo nga ammo? No anya ti mapasama. Saan tayo nga ammo kakausan? Ti mapasama inton nubigan. Isu nga masapol ti panagsakbay tayo maipapan iti panagbiag tayo apay. Biag nga agnanayon ada promise ti Apo ditoy. Kat dayta nga aldaw. Saan tayo nga ammo kakausan? No kaano nga
alaan na tayo ti Apo. Saan tayo nga mabalin nga pagpalangguan ti biyag tayo? Kasko na ni Santiago. Iti 4, 13, hinggan iti 15, kitaan nyo ita na kayo nga agsasao. Ita nga aldaw, wano inton bigat. Inkamto iti maysa a syudad, kat agnaed kamto sa jay, iti makatawen. Kat agtagilako kami to, kat inkamto, kat makagunod kami to. Idinto adi kay amuti maaramid to no bigat. Taan niya ti biyagyo, pudno akas lamay sa nga alibungubong, nga iti apagbiit agparang ket agpukaw. Daytoy ti realidad ti panagbiag. Agbibiyag tayo itata, di tayo mo, marulang nga tawen, iti panagbiag tayo, matay tayo. Ket ayan ti question ito'y anya ti pagtungpalan to, ti biyag tayo kalpasan ti ipapatay. Iso nga masapol ti panagsagana. Now, adatan nga puntos kung kahit kung kitaan tayo dito'y kakausat. Una, may sasarudsod, what's the problem? Anya ti problema? Iti daytoy kakausat. Now, no kitaan tayo ti survey, iti survey iti 2019, 2020 tatan. Ti survey nga unada nga iti sangalubungan ti matay nga tao iti maysa nga aldaw is 153,000 died every day. 153,000 inaldaw dayta. Now ti saludsod manungata kadagitoy ti maisalakan. Manungata kadagitoy ti mapan iti pagarian ti langit. Iti daytoy nga bilang inaldaw dayta 153,000. Ket baka kadagitoy hanlang 153. Iti panawon ti COVID. Tagsasarulungot ten dagiti matmatay iti panawon ti COVID. So, ti maysa kitaan tayo ito, dahil pagtungpalan ti biyag tayo. Pagtungpalan dahil kararwa tayo, kalpasan ti panagbiag tayo, iti daytoy alubong. Dengdenggat tatay dahil mensahe ni Pastor James, nga may panggap iti dayjay saan nga masapol nga ikarkararan tayo, dagiti minatay tayo. Agpaiso dayjay. Tatikin agpaisuanan na dagiti minatay tayo isuda ti concern kada tayo. Ngamin amudan ti sitwasyon. Makikita dan dahil kinapudno iti panagbiag nga adda pay biag kalpasan iti daytoy nga lubong. Isu nga kunana ni Apo Jesus kakasat nga impatalged yung Matthew chapter 7 kasto iti kunana sumrek kayo iti ruangan anailat. Ta akaba ti ruangan, take note, akaba ti ruangan ken nalawat ti dalan amang iturong iti pakadadailan. Ket adu dagiti sumrek ken kuana. Ta nailet ti ruangan ken akikid ti dalan amang iturong iti biag. Ket natakkon dagiti makasarap ken kuana. Daytoy gayam ti kinapudno kakausan. Kunana akaba ti ruangan kinalawat ti dalan nga mangiturong iti pakadadailan. Anya daytoy akaba nga ruangan. Nya akaba nga ruangan nalawat ti dalan kahit nga saway iti panagbiag tayo dayjay kayat ti biag mo nga turungen. Isulay ta ti nalawa nga dalan. Dayjay saan mo nga kayat nga adawang bibiyag mangbibiyang iti biag mo. Aramidam ti kayat mo, aramidam ti anyaman nga pagragsakam, isuday to'y tinalawa nga dalan. Kat anya ti kunana dito'y, isuday to'y ti mangiturong. Daytoy nga dalan, iturong na ka iti pakadadailan. Ngayon daytoy verse 13, kunana sumrek kayo iti nailat a ruangan. Iti verse 14, ta nailat ti ruangan, ken akikid ti dalan. Amang iturong, iti biag ken natakon dagiti makasarap ken kuana. Makita yo daytoy kakawsat, daytoy ti kinapudno nga imbaga ni Apo Jesus kada tayo. So daytoy ti problema, ti panagbiag tayo. No saan tayo nga disiplinaan ti biag tayo, ket saan tayo nga isuko ti biag tayo kini Apo tayo nga Hesus Kristo.
ditoy tayo kakawsat nga mapukaw. Nakaamamak, tibiyag tayo. So, anya ti ko natin pasat tinasanto nga surat. Iti libro ti Amos, Kapitulo 4, versikulo 12, kunana iti ududi na ditoy, prepare to meet thy God, O Israel. Kunana ti Ilocano, iti kastoy ti aramidag to ken ka, O Israel. Kat gapo ta aramidag to na ito ken ka, agsagana ka asumabat iti Dios ko, O Israel. Dito iti kunana, iti daan nga tulan, panangisang isaganang tibiyag mo nga sumabat iti Apo. So kasano tayo nga isagana tibiyag tayo? Ken amay nga isagana tayo tibiyag tayo kakabsat. Anya ti rason? Di 1 Corinthians chapter 7 verse 29. Unanay jay ti tiyempo amatda basiten. Basiten. Ngambay ti kunak kakabsat. Ti tiyempo amatda basiten. Nga dagiti lalaki nga adda asawa da, agtalin na adda kumaakasla awan ti asawa da, dati ti kunana ditoy kakawsat. Ti puntos na kahit kung kita antay ditoy, ti tiyempo, anabatbati basitdan. So bumasbasit ti tiyempo tayo kakawsat. Bumasbasit. So nga masapol nga isaganang tibiyag mo para iti Apo. No mangukom ni Apo Dios. No alaan na tibiyag mo, iti anyaman nga gundaway kabsat ko anya nga ta na isaganam nga ta tibiyag mo. So ti panang konsyum tayo, iti oras tayo, iti tiyempo tayo kakabsat, saan tayo masayaman. Namin kunada, time is gold. Agpay sureta, time is gold. Tatinakam amak, numatay ka, nga saan mo nga naisagana tibiyag mo, nakaamamak ti pagtungpalan. Dahito ti pagati Apo. Dahito ti in-promise ti Apo kanya tayo. So nga adalaan ti duwang nga pagtungpalan tibiyag tayo, kalpasan ti ipapatay tayo. So marunong nga sa lunsod, why you spend your time for the Lord? Apay nga ta? Apay nga masapol nga ilaan mo, tibiyag mo, wano ti oras mo iti Apo. Anya ti serbina da ito nga oras mo iti Apo. Now, magsublito iti 1 Corinthians chapter 7. Kunana ti tiyempo amat da basiten, nga dagiti lalaki nga dasawa da, agbalinda kuma akasla awan ti asawa da. Kat dagiti agsangit, kasla kumadida agsangit. Kat dagiti agragsak, kasla kumadida agragsak. Kat dagiti agatang, akasla awan ti dagiti agatang, kasla awan ti tagikuanda. Kat dagiti mga ramat iti lubong, dida kumakasla aglablabes. Ta ti ugali daytoy lubong lumabas. Ngem kayat ko kuma nga awan dagiti pakaringguran yo. Ti lalaki asaan ang mga asawa, agawaan lagigdi dagiti banag ti Apo, no kasano ti panangay-ayo na iti Apo. Ayan. Dahito ikaw ni paawat na Apostol Pablo ditoy. Nga iti panagbiag tayo kakawsat, anyaman nga aspeto iti panagbiag tayo kasasaad ti panagbiag tayo. Ikan tayo ti tiyempo tayo iti Apo. At adda nga itad tayo ti prioridad tayo kini Apo Dios. Amay, kasi daytoy isagsanganam para iti masakbayan. Tati panangisagana iti biag na agnanayon itatta nga adda kaditoy. Masapol nga maamuam ti ebanghelyo ni Apo tayo ng Jesucristo. Daytoy ti umunang nga addang iti panagserbi kini Apo Dios ammom daydi wagas nga aramiden. Ammom daydi proseso iti panagserbi kini Apo Dios. No kas ano ka nga makastret iti pagarian ti Dios kakabsat. Isu nga na napatag ti oras iti panagbiag tayo ket alwadan tayo. Anya ti kunana ni Apo Jesus kakabsat.
Ijay Luke chapter 21 verse 34. Ingana iti 36. May isa nga kuha na dito Ket agalwad kayo. Dito Anya ti kunana, ket agalwad kayo. Dilakat tadagiti puspuso yung mapnuda iti kinarawat ken panagbartek. Ken kadagiti tarigagay ito'y abiyag. Ket iti kasta umayto akilaat kada kayo dayta nga aldaw. Takas maysa asilo ti yaay nanto kadagiti amin nga agnaed iti rabaw ti isu amin adaga. Agsalukan kayo ngaron, ken agkararag kayo nga agnanayon. Tapno makalisi kayo kadagitoy amin ang maaramid nga umayto, ken makapagtakder kayo iti sangwanan ti anak ti tao. Kita nyo kakabsat, ti bagbagana ditoy. Balaag ti ako daytoy kang runaan na kadagiti mapasamak iti maududi ngal aldaw. Tadakes, dumakes ti sitwasyon tayo kakabsat. So nga kuna na nga agalwad kayo. Amangan no dagiti puspuso yung maknuda iti kinarawet kuna na dito kinarawet ken panagbartek nga kayat nang ipaawat dayto nga kinarawet isu dayjay panagbiag nga busbusan ti biag mo iti dayjay bukod mo lang nga pagayatan pagragsakan kasnay panagbartek Dadungan umabartek ti tao sa anak mo ter aramiden na, di ba? Kasi ti kwa iso nga daytoy ti tarigagay ti lasan. Ket amangan mo ti focus ti biag mo at dalaang ditoy. Tinakamamak ditoy kakabsat. Mapukaw mo ti biag mo. So nga kunana agsalukag kayo maron. Ken agkararag kayo. Agsalukag kayo ken agkararag kayo. Nga agnanayon. So daytoy ti balakad tinasantuan nga surat apay ngamin ti patay apagdarikmat nga umay dayta kakawsat. When apagdarikmat nga umay dayta. So kunanay ti Ecclesiastes chapter 9 verse 12, di mo amo no kaano ti idadateng tinaituding at tiyempo. Kas iti tumatayam pagamuan la tamasiluan ket iti ikan amatiliw iti iket. May palabog tayo, aditay mapupuutan, no dumteng ti dakes tiyempo. Dagitoy amin ti balakan, iti nasantuan nga surat. May papan iti panangisagana tayo, iti biyag tayo kakapsan. So, anya pa, so maudi nga sa lunsod, how to prepare. Kasano nga isagana kakapsan ti biyag mo. Kasano tayo nga ramiden, masapol mo ron, nga masursurong, masapol nga magnatayo iti dalan ti pannakaisalakan. So nga dahil ti programa tayo nga iti radyo awis ti pannakaisalakan. Taday to'y mayaw awis day to'y kada tayo para iti pannakaisalakan ti biyag tayo kakawsat. Masapol nga igaad tayo itatna nga addapay gundaway tayo. Kunang rod ni Ari Solomon iti Ecclesiastes chapter 12 verse 1. Laglagi pa tinamarso ken ka itataag tutubo ka pay. Sakbay adumteng dagiti dakes nga aldaw ken tawen a panagkunam awan ragsak ko iti biyag. Kakabsat itatata na pigsa tayo pay. Itatata dapay gundaway tayo. Sarakomon ti Apo iti biyag mo. So nga sakbay nga panawam daytoy nga lubong isyur mo. Isyur mo laeng nga makipagmartsakan to kuma, makastrip kan to kuma ijay pagarian ti Apo. Ijay Revelation maudi nga libro Revelation chapter 5 verse 9 kinantada ti maysa abaro akanta. Maikarika ang mangala iti nalukot a pagbasaan ken magkat ka dagiti timbre. Tanapapatay ka ket babaen iti ipapatay mo. Sinubbot mo dagiti tattao a maipaay iti Dios. Manipod ita iti tunggal tribo pagsasao nasyon ken puli.
Daytoy kakawsat ti parparang na ditoy nga amin nga rod nga tattao nga mangisagana iti biyag na mamati kini Apo Jesus dagiti makipagmadya kas kuna dati mensahe tayo when the saints go marching in. Oh Lord, I want to be in that number. Ureno kang kantaon daytoy kayat ko Apo nga maibilang ngam saan mumot nga insagan na tibiyag mo. Kakabsat, masakol nga ron. Ti Ebanghelyo, mamati ka, iti Ebanghelyo. Believe the gospel of Jesus Christ. Kalpasan na nga mamati ka, nya ti aramidam, obey the gospel of Christ. Agtulnog ka, aramidam dagi proseso iti pannakaisalatan, kat ijay awatom to, ti sagot ti Espiritu Santo. Nga daytoy nga Espiritu Santo isu ti mangisuruken ka, mangidalan ken ka, tapno masurutan ti biyag nga agturong iti biyag nga agnanayon. Anyan nga nagragsak, anyan nga nagpintas, no datayo amin, ket agturong tayo, agmarcha tayo nga agturong iti biyag nga agnanayon saan nga iti pakadadailan. Alawen, nadanon manen ti oras tayo. Ket pansamantala nga pipinakada tayo sapay kuma kakabsat. Tadaytoy nga mensahe makatulong iti panagbiag tayo, ipapati tayo nga sarakan ti Apo, aramidan ti pagayatan ti Apo, tapnon iti kasta ni Apo Dios maragsakan maayayo kada tayo ket mabalin ako na nanto umay ka anak tawiden ti biag nga agnanayon.